ujonga ngaphandle soze ucinge ukuba indawo yokuzilolonga lena. Kodwa kulapho uMongezi Mata oneminyaka engamashumi amathathu aqale khona ukuleqa iphupho lakhe. Usuka nje kwilokishi encinane yase-Ado, ngoku usingisele kumaqonga ehlabathi. Emva kokungakwazi ukuba inxalenye yokhuphiswano lwehlabathi liphela, nelalibanjelwe eSlovenia iminyaka emibini ilandelelana, uMongezi unethemba lokuba akukho nto inokuma phambi kwakhe kweli tyeli. Ndabethwa ke zi-finances zange ndiye kule nyanga yokuqala. 2020 ndaphinda ndaqualify yayicorona asakwazi uhamba. 2021 phinde ndaqualify emveni kweshow ke i-runner ups saqualify but phinde ndaqualify ke ngoba kulo nyaka phinde siye ke ngoku eSlovenia kwakhona. Kwakwesi sakhiwo uMongezi uncedisa ulutsha luzilolonge. Le yindlela yakhe yokulikhuthaza. Lukhethe indlela elungileyo kule ngingqi igcwele ziziyobisi. Unephupho lokunceda ulutsha lube nekamva elingcono. Sinexesha elininzi especially xa ungekho nto uyenzayo. Nexesha elininzi kulapho ke udibana khona neetshomi ezirong, niqale nenza into ezirong. So ixesha into yojima uthi ubuya noba ubuya emsebenzini, ubuya esikolweni, buyele ejimini. Abanye sebesabele likhwelo. Bayavuma ukuba ubomi buthe baphucuka emva koko. Ndisuke kwitshomi ezirong, itshomi zam bezisela. So ndafunda kanye nediscipline ke ngoku. Yabo ndaba self-discipline. Beningumntu hlenje usengxakini, uyalwa ngaphandle nintoni. Ndaze ndadibana noMongezi Mata ngo-2018. uMongezi uphumelele kwindawo yokuqala ngo-2019 kukhuphiswano lwaziwa njenge-IBFF Rise of Phoenix. Ze waphumelela kweyesibini ngo-2020 kwindebe yehlabathi iMidrand IBFF. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Ando eAdo.